Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lovely, Hello, madama pala ang exam ko. Apay ni mawag ka? Manang, intaray mi ni nanang iti ospital. Anya, apay, anya tinapasama. Nagkabayatan nga glinlinis. Ha? Kumusta nga Rodan? Nasakit ka noon iti bukod na. Saan pa yung makaawid ita? Sino ti kadwang dita ospital? Ni Uncle Oscar, manang. Sige, da kayo pala ang timakamo ka ni Nanang. Nanang, kumusta kan? Ay, jak pa'y lang makabangaw na nakaw. Nagsakit na ito'y likod ko. Saan nyo pala ang apilitan? Orayan tayo dyan ibaga ti doktor. Kasano dagiti trabaho ki balay. Dagiti dingwa nakasapulan na mapakan. Di yung kadipay panunutan dagita. Ada kami magkani Jun ang mga sikaso. Kaya't nakadiasawan. Asaan ako na makapagtrabaho? Nanang, Kasano ti panagadalyo kan ni John. Ganda giti kakabsat mo no saan ako na makapagtrabaho. Manang, kasarita nakakano ti doktor ni nanang. sige. Mapanakon, bantayan pa'y nga rod ni Nanang. Siya akong agluto, tas si kanto timang bantay ka ni Nanang. Sapay adda klasik inton madamdama, manang. Ayun gayam. Anya ti imbaga ti doktor ni nanang. Mabayag ka no ti recovery na. Tana-apektaran di spine na. Anya nga iti kahit asawan day tamanang. Saan pa lang ang makapagtrabaho ni Nanang? Ha? Kan kasapulan timang kadwa kan kuana dito'y balay. Mga lalay kan kuana kadagiti amin na kaya't nararamidan. Kasano daytan, manang? Agis eskwela tamat. Naskan nga dag sakripisyo kadata, John. Sika, uwan no siya. Ha? Sumardeng nga ag-eskwela? Da kaya tagsardeng, manang. Kaya't ko graduar iti high school. Sayang mat no siya. Maudin atawon ko ita. Kan may saanan ang makapagtrabaho ni Nanang. Kaya't naasawan, kasapulan nun nga daag trabaho kadata. Anya nga iti aramidan ta, manang. Sigun ni resume, estudyante ka pa'y lagayan. Uwan ma'am, no mabalin ko ma-part time maklaan. Talaga part-time lang ti birbiro ka. Ay, mabalinak ma'am. Kaya't ko ngamin nga ituloy lahat pati panagadal ko. Umay ka, ipakita kan ka di counter. Kan isurok kan ka, nagitinas kan ama-amuan dito'y restaurant. Kaya't ka di asawan day taan na awat akon ma'am. Kita at tupay, ti performance mo. Nanang, mangan kang. Saan ka nag-eskwela? Naglangan akpailayang, nanang. Anon nga aldaw naglangan ka. Nagpakadakmat ka dagiti teachers ko. Agpudno ka man kanyak, John. Saan kayo asinurwan iti kabsat mo nga agulbod? Nanang. Nagsaritaan mi kini Manang Rhea. Asumardeng akpailang iti panagadal ko. Anya? Ituloy na pailang tag-eskwela. Aging ga makalpas. Ay nga kaya't ko ang makalpas kayo iti panagadalyo. Ngam sana mabalin nga giddan kami nga ag-eskwela, nanang. Awan ti mga sikaso kada kayo. Nang ronak at di kayo pamat makatakder. Anya na ito, mapaspasa ang makiti pamilya tayo. Ag-working student ni Manang Rhea. Tapno maituloy na lapat ti panagadal na. Diyak kaya't nga agrigat kayo. Ngam, awan maramidak. Tasyak matan tinagbalin akalbaryo yo. Di kayo kumagsaw iti kasta, nanang. Urean niya ti mapaspasamak. Saan da kayo abaybayan? Kumusta ni Nanang? Tinulungak anag na itay di tarwar. Kaya't nakano ti agpainit. Nasayaat mo. Day tangarod ti ko na di doktor na.
Impudnukon kan kwa na ti amin. Kat, anya ti kunana. Nagsangsangit. Isu ang nakaturo gadagos. Naawa ta kadagos kas kahera iti restaurant ang nagaplayak. Part-time laang ading. Nasayat no kasta manang. Tapno dagastusan tayo para iti agas ni nanang. Kan allowance iti eskulaan. Sapay ko matamaan usam ti agtrabaho. Akagiddan ti panagadal mo manang. Ay, si kagayam ti ibagbaga ni Ma'am Sheila, abaro akahera. Uwan manong. Ay na, siyak ni Benny. Manang Benny kunamlatan. Kat chefak iti dayto a restaurant. Idi nagrugyan ang lukat dayto a restaurant. Siya kon ti paraluto da. Rhea matinagan ko. Nasaya at may tanam amo ka. Manang Benny. Kat siya kon ti masidagkan ka. Tada ka lang mat dito'y cashier. Saan ka amabain? Umabisin ka, we? Mapan ka lang dita kusina, ado ti makan ijay. Agyamanak manang. Handay to'y laing ti maibawgakan ka, tapno saan ka makikigtot. Medyo adasong-sungit na ni Ma'am Sheila. Pakibagayam laing. Isugayam ti makinbagi day ti a restaurant. Duada iti boyfriend na. Fiancé kunakun ta-engage damatan. Kastagayam. Ang ni sir, at office na ijay Manila. Isu aman mano nga umay ditoy. Kat no makitam, ay no, nagwapo si ka. Uy, kasla artista. Agbagay daan, tanapintas mo't ni Ma'am Sheila. Make-up laang mat, tinang papintas kan kwa na. Ay! Juklaan ka di. Di mo ibagbaga Ada customer. Sige. Chika tantumat ngamin at chika dito Magusto ti trabaho, Rhea. Agyamanak, Ma'am Sheila. Positive ti feedback dagiti customer kan ka. Nakaisam ka ngamin kadakwada. Kan, amom ti agibaga iti thank you. Iso nga min dayta ti insuro da kada kami iti training me, ma'am. Nula ko mata nakalpas kan. Si kalangan ti alaak a full-time makahera. Sana bali, ma'am. Tadanda ni akmatan makalpas. Dito'y tulatan ti pagtrabahowak. Sige, alaan ka. Kat dagos nga ipermanente ka. Hello, Han? Hello. Imawag ak tay bagaken ka adandan niya akon makadanon. Dagasen ka kadidita restaurant? Busy akpay dito Dumagas kan Malpas kung tumat siguro ang dito as asikaswag. O sige, no day tati kayat mo. Bisita ak mo day ta negosyo ta. Tama no na bulan saan ko nakita. Bye, Han. Love you. Bye. O sige, Rhea. Mabalin mo ti agsubli di trabaho. Anya Rhea. Nakitam ka din ti jowa ni Ma'am Sheila. Gwapo gaya matalagaan niya. Uy, kung nagtubat gamin ka. Uy, umasidagan dito ayan to. Kasaritat ta. Mabaina. Pagbainam kumangay. Hello. Kumusta kayo? Hello, sir. Long time no see. Wali nga ron. Ado nga min tinasikaso ki di Manila. Ahawon gayam, sir. Yam amukan ka ni Rhea. Kahera tayo. Hello, sir. Awagan naklangan ni ti Carl. Tiyak amo nga dagaya man baro akahera. Anya tayong tinagan di sigud akahera tayo? Cecil, sir. 2 weeks na laang dito. Pimanaw adagos. 2 weeks. Kung ni Sheila ang naganak ka, no, iso ang nag-live. Kuna na laang dayta, sir. Katno imakar idi sa bali a restaurant. Kasta kaya. Sapay kumata, agbayag ka dito Rhea, sir. Uwin gayam, Rhea. Bayam,
Ta imemoryak na tanagan mo. Diyak amo at 2 weeks na lang gayam di sino katak akahera. Impudno kun a. Kita saan gayam nga amo ni Sir Carl ti mapaspasamak dito restaurant da? Anya amo paspasama. Oy, saan kalatan nga agsasao? Anong kinapudno na? Ay no, awan ti agbayag akahera da. Amom no apay? Saan da amaanusan ti ugali ni Ma'am Sheila? Nasingpat mat kanyak. Kaya't da ka ngamin dagiti customer. Tanaisem ka. Nadayaw ka kadagiti customer. Ken maysa. Siyempre, napintas ko. Ay, di nakman angawan iti kasta. Ay, pudno ti ibagbagak anyo. Black beauty ko naman. Anong tupay ti mangdamdamag iti number mo? Siguro, ado ti agar-aram ken ko. Awan pa'y panawon ko kadagita. Agada lakpay. Sa bagay, ubing ka pa'y. Ala, anusam nga rod dito niya? Takunamet anasingpet ken ka ni Ma'am Sheila. Ita ti aldaw ti check up mo, nanang. Isublida ka manan iti ospital. Ay, jak matla maimbaganan anak ko. Ay, kaya't ko kumamaw, ti makatrabaho dito ibalay. Damagan tayo iti doktor. No anya tinaskan nga aramidan. Tapno maisubli ti sigod a kinapig sayo. Ay, pagdaragak unay ti magastos. Nanang, Agad-adal ka pa imad nga rod. Pangalaan tayo nga iti gastosan tayo. diyo ka di pa'y panunutan ti gastos. Tawan pa'y mati imbaga di doktor yo. Ni Jun ti mangitulod ka na kayo di ospital. Ta mapanak matan agtrabaho, nanang. Nas ka napartakak ti magna. Tapno sa anak amala daw iti trabaho. Diyak kaya't nga da maibaga kanyak ni Ma'am Sheila. Ha? Ada si Mardang akotse dito isang wana? Kasla... Rhea, Ah. sa dino ti papanam? Sir? Ay, iso nga pa iso. Mabigbig ko tilugan na. Umay ka. Aglugan ka, tay tulod ka. Ngam, sir. Umay ka ket din. Tandanin ti oras ti sarek mo. So umay ka. Nasam ka ka din nagdengan iti music, Rhea? Uwan, sir. Ngam, sagpaminsan laang nga makadangagak. Tawan mat namin oras ko. Carl, laangan ti hawag mo kanyak. Dito yak matla di makal, sa kabisado ka amin na lugar. Kasta ka di? Ket amo ko no sa dino ti balayo. Dagasen kanto inton bigat no mabalin. Ha? Taapay ko ma. Awisan ka lang mo tamangal daw, iti paborito mapanganan? Oo. Hapay kita na kita kasta. Awan ma din nga intensyon ko. Kaya't ka lang nga mamamoy tosto. Oy, girl! Pudno ka di nga intulod na ka ni Sir Carl itay? Uwan. Diyak ko makayat. Ay no! Imawag kanyak ni Ma'am Sheila. Ay no, agong ungat si ka. Ay, nagapadansa ka ni Sir, gapo iti dayto. Kunakon kat apagrugyan da ito iti gulo. Ay, adadyak na ibagakan ka ama di nga ugali day di ababai. Ay no, amom ka di? Grabe, aselosa. Apay kastoy matan ti record mo, Rhea? Ha? Saan ka di anay bagak idin kan ka? Ada ito'y record ti kang runaan nga ornusam? Ma'am? Saan ka nga grason pay? Sheila. Saan ka makibiyang dito'y, Carl? Ha? Agpapada kayo la amalas iti biyag ko. Dispensaran na ko man, Ma'am Sheila. Urnusak ton ti record ko inton maminsan. Rumbang laan! Tano saan? Ikaten ka! Maudin agundaway mo da ito, Rhea. Maudin! Kung ati doktor akasapulan na maoperaan ni nanang. Pangalaan tayo nga iti kwarta. Nagkarini Uncle Oscar at tulungan na tayo.
Isulaang mo ti kabagyan tayo makatulong kada tayo. Sapay ko mga rod. Ngamin, mga no maikatak pa iti trabaho. Ha? Tapay manang. Itapay mo ta maoperahan ni nana nga may kat kay ti trabaho. Sapay dandani ka naggraduar. Saan ka madanagan, Jun? Adda ka asi ti Diyos kada tayo. lonely. Ada dagiti istorya, asan amaluktan babaen, tidakkel a pasamak amang pagunggon iti langit, kendaga, no diket babaen ti maysa analukneng unay nga uni. Ti uni ti maysa abagi, anatnag iti nabasa a datar ti balay. Ket manipod iti dayta a kanito a kasla basitlaeng, na idisturbo ti sibubukel a maysa a kapalaran. Ti istorya ita nga aldaw ket napanaganan Rhea, maysa a balasang a tinagana, no nasaludsudan a naimbag, ket kasla pulos a saan pay a naayaban ti uray, maysa iti istorya nga adaan asi. Inawaganda isuna iti ti ubing a kahera, inawaganda isuna iti ti agtrab-trabaho, inawaganda iti timek a managbilin, iti panagkita a managsukimat, no daduma iti panakaymon pay. Niyamtap no maawatan no apay a maysa nga ordinaryo a balasang tinagbalin, a sentro ti adu a panagriri, masapul nga agsublitayo iti rugi, iti basit a balay anang rugian ti panagreba ti amin. Ti ina ni Rhea, ti maaw-awagan ti sangakabalayan iti napateg a nanang, isuidi ti kakaysuna at tukod ti pamilya. Awan ti nangato at trabahona, mapan isuna agdalos, agpunas iti balay, ken aglaba para iti sabsabali tapno masukatan ti tunggal sentimo, apakanena iti dua nga anak na nga agadadal. Ket daytoy ti umuna a detalya a masapul na isardeng tayo a sukimaten, ta isu tinang bukel iti intero a trahedya a sumaruno. Iti daytoy a pamilya, ti bileg trabaho ti ina ket saan laeng a paset ti pagsapulan, isu ti intero a pagsapulan. No ti maysa a pamilya ket agtaktak der laeng iti maysa asaka, no agpurar dayta asaka, agreba met ti sibubukel a balay. Ket pudno nga imay rumbeng a nareba. Payat ti panagdalus na itublak ni nanang. Maysa a panakatnag a para iti sabali ket nalabit tuwa wenno talulaeng adunor, ngem para ken kuana ket nasagid ti gulon na. Kinuna ti doktor a masapul a naan-anay nga aginana, saan na mabaling nga agtrabaho iti nadagsen, ket iti uneg, nalabit masapul nga maoperaran. Tinangiyag ken kuana iti ospital ket ni Uncle Oscar, maysa a kabagian a masapul a lagipin tayo tinagana, ta agsublinto pay daytoy a karakter kadagiti napateg a kanito. Manipud iti eksena ti ospital, sigsiglat ti autor a nangikabil iti maysa a panagbinusor iti uneg ti puso ti ina a nataoan unay. Saan nga agsangit kapo iti utot ti bagina? Ti maul-ulit-ulit na, kaslamang paltot, ket ti saludsod anapnoan iti kinaawan iti amona. Asino nga rod ti mapanagtrabaho ita? No saan ako na makatrabaho kasanon? Ditoy, makita tayo ti maysa a tipiko a trahedya ti panunot dagiti na panglawnin na pudno a tao. Ti kadakelan a sakit da, ket saan ati sakit ti bagi. No di ket tirik na anagbalinda, apakadagsenan dagiti mismo nga anak nga ay ayatenda. Dayta nga ina, ket kayat na pay ti agsagabangem ti makakita iti panagrigat ti anak na, ket dayta panunot ti mangiduron ken Rhea iti maysa a panagdesisyon, anang sukat iti intero a biyang na. Tano agtublak ti dakdako, masapol a dumako, anasapsapa ti ubing. Ti panagsarsarita ni Rhea, ken ti inana iti balay kalpasan dayta, ket maysa kadagiti kadaeman, ken kaapal a paset a sukimaten. Ti ina, iti panagnamnamana, na ibaga ti banag a kapatpatgan a butbuto ngenang mapampanunot na akalogikuan. Analabit rumbeng nga agsardeng ni Rhea iti panagadal. Ti rason ket nalaka adenggen iti logika ti kinapanglaw. Nangina ti panagadal, awanen ti kwarta ti pamilya, masakit ti ina, isu at ti umuna a putdenda ket ti masakbayan ti anakda. Daytoy ket maysa a nadawel, asaan nga agresat a panakapalitida nga adu a napanglaw a pamilya tinairanod. Napilitanda nga isakripisyo ti kakaisuna, abanag a mabalin a mangiruar kadakuada iti kinapanglaw, dayta ket ti edukasyon, tapno masukatan ti makitatkid a panagbiagda.
Nyemti nang bukel iti karakter ni Rhea, kenti nang idumduma ken kuana kadagiti amin asabalya karakter iti istorya, ket ada iti reaksiyona. Sana asinupiat ti inana babayan ti unget ti kinagtutubo. Pinilina ti may katlo adalan, ti kasursuro, agad adal ngem agtrabaho met. Agbalin nga working student, may sa abalasa nga iti bigat agad adal, ket iti malem agtakder iti kahera. Imbagana iti inana nga isuna ti mangaywan iti bagina, sa pulena ti kuwarta para iti agas ti inana, sa pulena ti kuwarta para iti panagadalna, ket nagpakaasi iti inana, asana apilitan nga agpili iti dua a banag. No sukimaten na naimbag, makita tayo adaytoy a panagdesisyon, ket sanlaeng a kinaimbag ti puso. May sa daytoy a deklarasyon may panggep iti dignidad. Sanglaeng palubos ni Rhea at ikinapanglaw ti manggidefini iti limitasyona. Ket dayta a kababalin a sang nga umana mong iti kasasaad, ket iso ti bukel ti amin a nasayaat, ken amin a didigra a sumarunonto ken kuana, ta iti maysa alubong nga ad-ado ti umana mong. Ti maysa a tao a sumango at tumakder, ket kanayon a maraem ken maymon a sangsangsangan. Ket isu nga simrek ni Rhea iti restoran, ti kang runaan a lugar anang pasamakan ti kaaduan ti istorya. Nawat isuna kas part-time a kahera, a iti lokal asaw ket kahera. Iti umuna nga aldaw, mabuteng, makibkeba, mabuteng nga agbiddut. Nga madamay sa a tao a siwilimed anang tulong ken kuana, ket daytoy a karakter, uray no saan kang runaan, ket maysa kadagiti kapintasan aladawan ti intero nga istorya, ni Manang Benny, tilakay a kusinero ti restoran. Ni Manang Benny ket kita ti tao a masansan a makasabetayo iti biyag. Dagiti tao akasla na kersang iti ruwar, nya madaan iti nakaskasdaaw a nabara a puso. Naideket isuna iti restoran manipud kadagiti damo nga aldaw anay lukatan na, agluto nga addaan iti puso, ken kang runaan na, makita ti kababalin ti tao. Manipud iti umuna a panagkitada, biniling ni Manang Benny ni Rhea kadagiti banbanag akasla na taoan unay. Mangan iti nawaya, saan nga agbabaen? No mabisin, bumaba iti kusina ket mangala iti makan. Nyem iti kastamet, binalaaga na iti maysa a banag akalpasan ket nagbalin apadto. Inwanawana ken Rhea akanayon ti aganalan iti kababalin ni Ma'am Sheila, ti manager ti kahera. Ket dito'y tinangrugian ti umuna a kontrabida. Ni Ma'am Sheila ket maysa a napintas a babay, maysa a kinapintas a kanayon nga ipanakel na, ken kanayon na us-usarena akasla maysa nga armas. Adda kaayan-ayat na, maysa a katipana a paypaypaypayana nga awagan na iti fiancé, maysa a lalaki nga agtrabaho iti opisina idiyay Manila. Napintas ni Sheila, kalaaman ti restoran, nyam nalaad met ti kababalina, managsao, ken kang runaa na, kanayon a managunget. Ti autor dito'y ket binanggona ti maysa a klasiko, nyam epektibo a panagbinusor. Iti maysa a banag ket ni Sheila, ti kinapintas a napintas babaen ti makeup, na itukon iti pwesto, ken iti baknang a lalaki a sumarsaruno. Iti sabali a banag ket ni Rhea, maysa a balasang nga ada nag-imsetan a kudilna, awan makeup, napintas iti natural a wagas. Ada detalye a kalpasan no kuna dagiti tao ani Sheila, ket masapol ti makeup tapno pumintas. Niyam ni Rhea ket inawagana ti bagina iti natural a wagas iti black beauty. Ti kinapintas ti kayumang di akudil. Daytoy a detalye akas labaset, ket isu ti tulbek ti tema ti intero nga istorya. Ti panagsango ti naimpalso a kinapintas iti ruwar, ken ti pudno a pateg iti uneg. Ti banag a masapol na utangen, tapno maadaan, ken ti banag a kakaiwen a kukuam. Dagiti damo nga aldaw a panagtrabaho ni Rhea, ket nalabsan iti makaengga a panagreget. Nareget nga agtrabaho, nasapa a makasursuro, ket tinrato dagiti customer iti pudno a puso nga awan ti panagdrama. Ket imay a natural ti resulta, rinugian dagiti customer ti agdayaw ken kuana. Dagiti positibo a komento maipanggep iti baro a kahera, ket dimteng iti lapayag ti manager. Adamay sa apaset a napateg unay no ti mismo akang runaan tinangayab ken Rhea, saan atapno tubnaren, no di ket tapno idayaw ken ikari nga itultuloy na ti kasta a pagtrabtrabahoana, maawa to nga regular nga empleyado,
Ti full-time, maysa a natalged a pwesto a para iti kasasad na iti dayta a tiempo ket kasla maysa a salbabida. Naragsak ni Rhea. Nakita na ti maysa adalan. Dayta a sweldo ket mabalen a pakabayadan ti agas ni nanang, mabalen a pakananam ti tagaynep a panagadal na. Ngem daytoy ti isursuro ti aming nga istorya maipanggep iti panagtakder iti dayta met laeng a kanito. At ti maysa a tao ket rumugi nga agraniyag, isumet laeng ti panagrugi ti panagatidog dagiti aniniwan iti likudan na. Ti kinasaririt ni Rhea, ti panakaayat na, iti mata ni Ma'am Sheila ket saan abanag a makaragsak. Daytoy ket maysa a peggad. Taiti unos ti adu a tiempo, ni Sheila ti kapintasan a sabong ti restoran, ti kang runaan a maasikaso dagiti customer. Ita, adda maysa a balasang a baropay leeng, awan tinarangas at itulo, awan tinadaig a kinapintas, nem ad-ada a kaay-ayo dagiti tao ngem isuna. Ti panakaymon, tirik na akasla apuy a kababay na ken kadaktakesan kadagiti relasyon ti tao, ket nang rugi asumged. Ket tayta a sililimed a panagbinusor, ket aguray laeng iti maysa a piraso ti apuy a pakaskedan na. Dayta a piraso ti apuy, ket napanaganan Sir Carl. Agingga ita, ti restoran ket may pangpangulo manipud. Iti adayo babaen ti maysa nga akin kukuha idi ay Manila. Ti maysa a tao apulos adakta kamaten. Nimawan pa'y tinakakita iti rupana. Ket maysa nga aldaw, nagparang dayta a lalaki. Timaba ni Sir Carl manipud Manila iti probinsya, ket dagos a nagbaliw ti kasasaad ti intero a restoran. Agsasarita dagiti tao agwapo unay isuna akas iti artista na asikaso ken nadaeg. Kadagiti panagsasarita dagiti empleyado, mangmangnegeg tayo ti panagdayaw ken basit a panaglaylayaw, at ikasta a lalaki ket maitutop iti maysa a napintas a balasang. Imay ni Sir Carl tapno kitain na ti negosyo, ket maysa kadagiti umuna a natapuana ket ti panagsisino kat dagiti empleyado. Insaludsod na ti may panggep iti dati a kahera, ket naamuana a pimanaw ni Ma'am Sheila kalpasan laeng ti dua alawas. Maysa a kelyaat a panagpanaw a dagiti nabati ket sinarsaritada iti adu a kaipapanan. Imbagada nga awan ti kahera a nabayag ditoy, ket ti rason, uray awan ti naglaylayad, ket may papan amin iti narigat a kababali ni Sheila. Iti dayta a panagsisirpat, iti umuna a daras, namaris ni Sir Carl iti nagan Aria. Nanginggeg na ti pakasaritaan ti baro a balasang, no kasano a naimbag, no kasano a maayayo dagiti customer, no kasano a nareget. Ket iri nakita na iti mismo a matana, may sa abalasang a managdumog, agsaw a naanad, mata a nasinaw nga awan ti panagpanggep, ada ti banag iti kababalin ni Rhea anang sagid ken kuana. Ditoy, masapol asuki matentayo a nainsiriban ti karakter ni Sir Carl. Ta isuna ket maysa a narikot asang sangol. Ti panangipang-ag na ken Rhea, iti damdamo a paset, ket saan a managdumdumog. Kasla pa nakasdaaw ti maysa a nairuwam kadagiti ubaw a kinapintas iti siyudad, ket kelaat a nakasarak iti pudno a kinapintas, awan make-up, awan kinaarte. Rinugian a binantayana isuna, sinaludsudana, ket gistay-gistay, ada nabukel a panangipateg. Ngem ni Rhea, ket daytoy ti maysa pay asilaw ti kababalina, ket kaslapulos asaan a naguyod. Bayat na adu abalasan ti agragsak no maasikaso ti baknang nga akin kukuha, ni Rhea ket nagtalined iti panagliklik. Ti panunot na ket kanayon a nadagsen iti maymay sa apakadanagan, ti inana. Ti sakit inanang ket saan a bumasit, ket kasapulan pay ti operasyon at ti gastos na, ket maysa a numero anang paulimek iti intero a pamilya. Ada dagiti paset a si Rhea ket agtugtugaw amang kuwenta iti tunggal sentimo, agdanag iti nagbaetan ti panangipan iti kwarta, apang agas iti inana, ken ti panangidulin iti baset para iti panagadal na. Nagtawag iti balay, pinilin ti kabsat na alalaki. Sinaludsod ti sakit ti inana, ket iti tunggal kasta, ti dagsen iti abaga dayta, asa nga 10 tawen a balasang ket nadagdagsen. Sigsiglat ti autor idi ingkabil na asang sangkamaysa ti dua a tuktukol ti istorya. Iti maysa a banag, ket tiraniyag a rumugrugi nga agsilaw, ken Rhea iti restoran, ti panakaay-ayo, ti panakaasikaso ti akin kukuha, tinaykari a natalged a trabaho.
Ket iti sabali a banag, ket ti kinasipnget ti sakit idiyay, ili akuskusen ti pamilyana. Daytoy metlaeng a panagsupyat tinang pataod iti ladawan ni Rhea, a nagbalin a naraniyag ni makaasi. Awan ti tiempo a maginep iti rikna, awan ti karbengana nga agbalin a nakapuy, ta iti likudana ket adamaysa nga ina nga agid-ida nga aguray iti kwarta apang operasyon. Ket ni Uncle Oscar, ti kabagian idi, na minsan manen a nagparang nga addakari. Padasinanto at tulungan ti pamilya, makitukonto amang gurnos iti operasyon ni Nanang. Data akari ket kaslamaysa araniag iting gudot ti tunel. Niem kasi ti amin, akari kadagiti istorya, may panggep iti kinapanglaw, narasiken napnoan iti kinaawan talged, ta iti nagbaetan ti kari ken ti kinapudno, ket kanayon ada ti baet at ti kapalaran laeng ti makapunno. Ket kalpasana, kas iti linteg ti amin at trahedya, dimteng ti bagyo. Ni Ma'am Sheila, ti tao a napagariganda api manawen, nagsubli. Ti panagsublina ket saan a nangyeg iti naimbag a panagayat, no di ket ti amin a panakaimon a nailuto. Naamiris na adagos ti banag a kabutput niya na ket nagbalin a pudno, ni Sir Carl, ti nabileg a lalaki, ket mangipapaay iti naisang sangayan a panangipateg ken Rhea, ti ubing a kahera a kanayon nga umsian na. Para iti maysa a tao a nanyikabil iti entero, apateg ti bagina iti kinapintas, ken pannakaasikaso dagiti lalaki akas ken Sheila, ti pannakaartap ti maysa a balasa nga agapo iti ili, ket maysa a pannakaibabain asaan a maawat, ket nagtignay isuna. Daytoy ti tuktok ti istorya, ti kanaennaan a paset. Rinugian ni Sheila ti agsapol iti biddut, kitkitain ti tunggal basit a biddut ni Rhea iti trabaho. Inrasona ti maysa a biddut iti panagsurat, iti listaan ti kahera, tapno pagbalinena a dakkel a basol. Inriawana ti panangakusar ken kuwana, nangarame di ti presyon, katiti kamaudianan, imbagana ti narangga sa sao abut putingen ti uray sino a napanglaw nga agtrab-trabaho. Rumuar ka, pumanaw ka ditoy. Iti lokal a sao, taytaket maudin, maysa analamis abilin ti panangabak iti trabaho. Padasen tayo nga ikabil ti bagi tayo iti pwesto ni Rhea, iti dayta a kanito. Daytoy a trabaho ket saan laeng a trabaho. Daytoy ti kwarta apang agas ti inana, ti kwarta apang operasyon na agururay, ti masakbayan a panagadal na, ti amin abanag na insukat na ti kinaagtutubo, ken pigsana tapno mabangon. Ti panakapukaw na ket kay papanana, at ti entero a kastilyo tinamnama nga inbangona, iti narigat ket marba iti apagberikmat. Ket ti kasasaaitan ket napukaw na saan, agapu iti kinakapuy na, no di ket gapu tanalaing unay isuna, na ay ayo unay. Daytoy ket maysa a nasakit a paradox a kayat na ipakita ti istorya. Iti maysa a lugar a may manmaniobra ti panakaymon ken nalukneng a bileg, no daduma, ti kinaimbag ken talento ti rason adu sa endaka. Manipud ditoy, gapu takelaat a naglepas ti orihinal a pagbasaran, ti sumaruno a paset ti istorya ket nabukeltap na maananay ti kapalaran dagiti karakter, naibasar iti logika ken espiritu nga imbangon ti istorya. Idi nakatakter ni Rhea sa diay, agpigpigerger, agteted dagiti luwangem padpatasena a salimetmetan ti dignidad na, awan panadpakaasi, awan panagrukob, adda ti banag asaan a nalagip ni Sheila. Ni Manang Benny, tilakay a kusinero a naulimek, ket nasaksian na ti amin. Ket saan a makaulimek. Rimuar isuna, awan ti panagriyaw, ngem ti tunggal sa ona ket nadagsen akas iti bato. Insalaysay na ti kinapudno, at ti biddut a ginandat ni Sheila, ket kinapudno na ket basit a biddut a si Rhea mismo, tinangiwaragawag ken na ipatarus a dagos. A iti unos ti tiempo, ket ni Rhea tinariget nga agtrabaho. Ken adagiti panangakusar, ket abong laing ti panakaymon. Iti data metlang a kunito, ni Sir Carl, ti salimed amang banbantay, ket naawatan na met ti kababalin ti pasamak. Saan isuna amag, nangyageg na iden ti pudno a rason no apay na agsasaruno api manaw dagiti empleyado. Insurat namanen dagiti komento dagiti customer, dagiti numero ti negosyo manipud idi simrek ni Rhea, ket nagparang ti kinapudno analawag asaan a may pinget. Tinangpay imbag iti restoran ket saan ani Sheila, no di ket ti balasang aginandat na apaksiaten. Ket daytoy ti kanito anang isubli ti istorya iti hustisya.
Ingkedeng ni Sir Carl asalimetmetana ni Rhea, saan leng asalimetmetan no diket inawat na iti full-time, kas iti kari nga naited idi. Nem ti makenga apaset ket ada iti banag, idinamuana ti kasasad ni Rhea, ti ina nga agur uray iti operasyon, ti dagsen aday diay basit abalasang ket maymaysa nga awawiten na iti abagana, pudno anatignay ti pusona saan agapo iti kinapintas, no diket gapo iti kababalin. Naamiris na ati pudno a kinapintas ket saan nga ada iti makeup ni Sheila, no diket ada iti naulimek a kinatibker ti maysa, abalasang anagadadal ngem nagtratrabaho met tapno maisalakan na ti pamilyana. No may papan ken Ma'am Sheila, ti kapatpatinggana ket maysa a leksyon. Idi nay parangarang ti kinolbod, idi nakita ti fiance ken dagiti tao iti aglawlaw ti pudno a rupa ti panakaymon, napukaw na ti amin a nagsarsaranayan. Ti panakaraem, ti pwesto, ken tinaimpalso araniyag a pinagarigan na nga agnanayon. Pimanawen iti pudno daytoy adaras, intugot na tinapait a leksyon at tinaimpalso a kinapintas, ken ti bileg anay bangon iti panangirurumen iti sabali ket pulos asaan nga agnanayon. No may papan ken nanang, ti ina a nagrugian ti amin, ti kapalaran na iti kamaudianan ket imisemet. Babaen tinatalged a pagsapulan manipud iti baro at trabaho, babaen ti panakituko ni Uncle Oscar akas iti Karina, ken babaen ti silimed at tulong ni Sir Carl, ti operasyon iti gulon na ket naaramid iti kamaudianan. Adamay sa apaset iti ngudo, idi nagtitipon ti pamilya iti igid ti pagiddaan, inigaman ti ina ti ima ti anak na, ket iti daytoy adaras, saanen nga insaludsod tinapnoan namnama a saludsod, aasino ti mapan agtrabaho. Imbes akasta, kinunana laeng ti panagyaman, ken dinakamat na ti panamati iti apo, ti panamati anang saranay iti pamilya, kadagiti kasipnietan nga aldaw. Daytoy a detalya may panggep iti panamati, anagparang idin iti orihinal babaen kadagiti kararag ken panagtalek, ket isu tina espirituan a kwadro ti intero nga istorya. At tinapudno a tao, uray no may duron iti biyag iti adayo, uray no maimon ken maakusaran iti saan a husto, iti kamaudianan ket mabalsan latta. Ti panagtakter ni Rhea ket naglapas saan akas iti maysa, a Cinderella nga agur-uray iti prinsipe a mangisalakan. No di kat kas maysa a tao a nakidangadang ken nagbaligi babaen ti, bukod na adignidad. Ti panagparang ni Sir Carl, uray no ado kay papanana, ket gunggo na laeng adimteng, saan ati rason ti panakaisalakan na. Daytoy tinapateg a nasayat a paset ti istorya a may dumduma, kadagiti daan awagas. Ti babay ket saan na isalakan. Ti babay ket isalakan na ti bukod na abagi. Tapno marik na tayo anaan-anay ti kaadalem ti istorya. Agsubli tayo ket sukimaten tayo anaimbag dagiti lapis ti panunok na ingkabil ti autor iti sigsiglat awagas. Tatipateg ti maysa a nasayat nga istorya, ket saan nga adda iti lasag ti plot. No di ket adda iti pasamak iti uneg ti kararua dagiti karakter. Umuna, sarsaritain tayo ti panagbiag ni Rhea a working student. Maysa a panagbiag ano na detalya a may salaysay, mangpaulimekto iti ado a tao. Pampanuno tayo no kasanu ti aldawna. Iti agsapa, agreeing isuna idi saan pay anan anay ti lawag ti init, ikana iti agas ti inana, bilinena ti kabsat na alalaki, ket tagus na amapan iti eskwela na agbispisin no daduma. Iti klase, payat adagiti ka eskwela ana, ket agkakatawa paylaeng, agdandanag iti banbanag na ordinaryo ti edada, ti panunot na ket ada meten ti kagudua iti restoran, at ti malem a panagtrabaho ket agururay. No malpas ti klase, awan ken kuwana ti kapanunotan ti panaginana, agdardaras amapan iti pagtrabahuana, isuot na ti uniforme, agisem iti customer uray no ti pusona, ket nadagsen gapu iti tawag a nangibaga a nagsakit ti inana. No rabi, idi naturogen ti intero a siyudad, kalpasana isuna ti ada basit a tiempo nga agtugaw iti lamisaan ti panagadal, dagiti matana agikep gapu iti banog, ngem padasena lata ta naawatana at isursuro ti kakaisuna adalan a mangiruar iti pamilyana iti kinapanglaw. Iti panang sukimat, iti dayta, a ritmo ti panagbiag, maamirisan tayo. Ti pigsa ni Rhea ket saan at ti naariwawa a pigsa dagiti bayani. Daytoy ti pigsa ti naulimek a kinareget,
Tipigsa a makita leng no buyayan a naimbag. Tipigsa a nalaka a maumsingem isu, ti kay papanan a narigat a maadaan iti biyag. Ket kaputa na ulimek, ad-adda a nalaka a masugatan iti sango dagiti na ariwawa ken nakuspag. Sumaruno, masapul a maikantayo pay iti tiempo ti karakter ni Manang Benny, tadaytoy ket maysa aladawan ano ad-adda a panunoten ket ad-adda a makitaan iti kay papanan. Iti istruktura ti istorya, ni Manang Benny ket agdama iti papel a maaw-awagan dagiti analista iti literatura iti mangiwanwan, wenno ti timek ti konsyensya. Awan ti bilegna, awan ti puestona, awan ti kinapintasna, apakirinnupiran iti uray sino. May salaeng nga lakay a kusinero nga agtaktakder iti napudot a kusina iti likudan, asa diay tinaraniyag asilaw ti restoran ket pulos asaan na umay. Ngem manipod iti dayta anay lemeng asuli, ad-ada an nalawag ti panagkitana, ngem ti uray sino. Makitana ti kinaimbag ni Ria, ti panakaimo ni Sheila, ti kababalin ti tunggal tao a sumarsaruno iti restoran. Kasla kaya ti autor nga itden ti maysa a mensahe babaen daytoy a karakter. At ti kinasaririt ken kinaimbag ket masansan nga agnanaed kadagiti kapakumbabaan a lugar. Kadagiti tao a basit na ipangpangag ti gimong. Ket kang runaana, ni Manang Benny ket pamaneknek a may pakita nga iti data alubong anapnoan iti panagpanggep. Adalata dagiti tao asidadaan nga agsaw amang salaknib iti husto, uray no awan ti gunggona na kadakuada. Ti kanito ti panagruwar na anang salaknib ken Ria iti tuktok, ket saan amay sa akilaat na aramid. Daytoy ti kabukbukodan a resulta ti maysa a kababalin, analadawan amay maysa manipudrugi aging gangudo. No awan ni Manang Benny, daytoy nga istorya ket ad-ada koma anasipnet, ket ti hustisiya iti kamaudianan ket awananto iti maysa nga ima ti tao amang ipakat. Ita, mas naimbag asukimaten tayo ti sentro a tema a dinakamat ko. Ti panagsango ti kinapintas iti ruwar ken ti pateg iti uneg. Ni Ma'am Sheila ket naibangon a kasladawan ti maysa nga inutang a pateg. Ti kinapintas na, sigon iti tao iti istorya, ket kaaduan na nga agapo iti makeup. Ti puesto na ket agapo iti kinayso ti daan, tinaayayo iti daktakkel idi. Ti panagpanakkel na ket agapo iti baknang alalaki nga awawagan na a fiancé. Iti sabali asao, kasla amin abanag anang bukel ken Sheila ket ada iti ruwar, banag a mabalin a mapukaw. Ket dayta ti mukod ni Achilles. No ti maysa a tao ket ibanggona ti intero a pagilasinana iti banbanag, asaan nga agnanayon, agbiag to iti agtultuloy abuteng nga maalanto dagita a banbanag. Dayta abuteng tinang pagbalin ken Sheila a manajimon. Saana agurguraen ni Ria gapo iti anyaaman a biddutna. Gurguraen na ni Ria gapo tati kaada ni Ria ket iparangarang na ti kinapudno asaana a maitured a sangwen, aada kinapintas ken pateg asaana a kasapulan ti makeup, saan a kasapulan ti pwesto, saan a kasapulan ti lalaki a sumarsaruno niya maay-ayolata dagiti tao. Ni Ria, agraman tinagana nga inawagana a kinapintas ti kayumanggi a kudil, ket ti sibibiyag a kasupia ti amin a kayat na iladawan ni Sheila. Ket daytoy tinauneg a leksyon ti panunot. Ti panakaymon ket manmano a rumugi iti banag na ada iti sabali. Rumugi iti banag at ti kaada ti sabali, ket piliten na tayo a kitain ti kinaawan iti uneg ti bagitayo. Sinanggo ni Sheila ni Rhea saan atapno alaen na ti aniaman. No di ket tapno pauli mekena ti timek iti pusona nga agar arasaas, asaan nga adaan iti pateg akas iti panagpanunot na. No maipapan ken Sir Carl, masapulmet nga adda ti husto ken adupaset a panangkita, tanubuyaen laeng isuna akas maysa a kelaat a mangisalakan, mangpabaknginto iti istorya. Simrek ni Sir Carl kas maysa a lalaki ti lubong ti sudad, maysa a lubong at ti kinapintas ket marukaganda babaen ti ruwar alanga, dagiti relasyon ket marukaganda babaen ti gunggona, ken nairuam unayan dagiti tao iti kinaulbod a kaslasaandan a makaamirisen. Ti damo a panangipangagna ken Rhea, no sukimaten a prangka, ket nalabit kuryosidad laeng ti maysa a nabsog a tao a nakasarak iti nalaka a makanyem karkarna ti raman. Nyem ti masapul na ibaga ket ti panagdalyasat ti panakaamona. No adadda a makit kita na, adadda a namirisan na at inangpay sangsangay, ken Rhea ket saan na ti kinabaro,
no diket ti kadalem ti kababalin. Nasaksiyan na ti maysa a balasang asaan na aginundawayan ti panangipangag na tapno umuli, saan na nag-arte tapno masaranayan. Imbes akas taket nagtalinayd iti panagliklik ta okupado pay laeng nga agdanag iti inana. Taytamet laeng asaan na panangipateg ni Ria, iti nainsiriban awagas, tinangpaad-adda iti panagraem na kengkuana. Ket idirimuar ti tuktok, idi masapul na agpili iti nagbaetan ti panangpati iti akusasyon ni Sheila, wenno panangpati iti makita ti matana ken ipalpalagip ti konsensyana, ti panagdakel iti panakaamona ti nangtulong kengkuana nga agpili iti husto. Isu nga, ti panangsalimetmet kengkuana, ket saan ko maabasayan laeng akastignay ti kinatured, tinapigsa nga ited iti nakapuy. No diket basayan akas panagbaligi ti husto, iti uneg ti kararua ti maysa at tao a nairuam iti kinaulbod. Ni Sir Carl, iti maysa akay papanan, ket naisala kan met ni Rhea, saan iti material, no diket iti espiritu. Isu na tinang tulong keng kuana amang lagip, aditoy alubong, ket adalata dagiti pudno apateg. Masapul met nga ibaga ti kadagsen ti tuktok asa diay na akusaran ken naartap ni Rhea iti trabaho. Taditoy ang nagtitipon dagiti amin at tukol tirik na. Imutektekan ti kinaulimek ni Rhea iti dayta akanito. Saan nga nagriyaw nga nagsangit, saan ang nagdayaw iti atidog, saan ang nagrukob, ang nagpakaasi uray no amuna at ipanagpukaw na iti daytoy at trabaho, ket kayat na asawen a mabalin a mapukaw ti inana ti gundaway ti operasyon. Dayta a kinaulimek ket saan a kinakapuy, daytoy ti dignidad. Adakita ti tao ano makusaran iti saan a husto ket agariwawa tapno paneknekan na ti kinadalus na. Gem adamet kita ti tao, gapu iti nakadakel a panagrayam iti bagi, ket pilian na anaulimek na agsagaba, ket ipalubos na ti kinapudno ti mangisaw. Ni Rhea ket kameng ti may kadua akita, ket tayta anaulimek ngem na dignidad a panagsagaba, ket ada kadagsen na anasaysayaat, ngem rinibu a panagsaw a panakidefensa, ta pinilit na dagiti nakasaksi, manipud ken manang Benny Aginga ken Sir Carl, na agsalaknib iti bagida. Daytoy ti maysa asigsiglat alinteg ti puso ti tao. Addaan tayo iti tendensya amang salaknib kadagiti, saan nga agdefensa iti bagida iti naariwawa awagas, tati kinaanos daket sumagid iti kababaan, apaset ti kinaimbag iti uneg tayo. Naawatan ang naimbag ti autor daytoy idi impalubos na ken Rhea, ti panagtignay iti dayta awagas, pinagbalina ti kanito a kapatpatinggan a panakaybabaina, a kanito a kararuan na ket nagraniyag a napintas unay. Iti kamaudyanan, sakbay nga isardeng tayo, masapul na ikabil tayo daytoy nga istorya iti nalawlawa, a kasasaad ti gimong tapno makita tayo ti amin a kabilegna. Ti istorya ni Rhea, ket saan nga agbibiyag iti awan laon at tangatang. Iladawana ti pudno, a kasasaad ti adu a napanglaw a pamilya ti agtrab-trabaho, asa diyay ti taripato ti gimong ket kaslaawan. Asa diyay ti maysa nga aksidente ti tukod ti pamilya, ket mabalin a dagos a mangiduron iti intero a pamilya iti rigat. Ken asa diyay dagiti anak ket masapul nga awitenda ti responsibilidad ti daktakkel manipud iti basitpay. Idinatnag ni Nanang ket awananen iti kabaelang nga agtrabaho. Awan ti anyiaman a siguro anang saranay. Awan ti anyiaman a tulong a pagsaranayan ti pamilya. Ti amin nga adda kadakuwada ket ti kinaagtutubo ni Rhea ken tinarasi a kinainbag ti maysa a kabagian a managan Oscar. Daytoy ket maysa anulimek niyem na dagsen a pamabasol maipanggep iti kinaawan talged dagiti tao iti baba ti gimong. Iti kastamet, iladawan ti istorya ti maysa a napait a kinapudno maipanggep iti lugar ti panagtrabaho, asa diyay ti agtrab-trabaho, nangruna dagiti agtutubo ken napanglaw a babay. Ket masansan a sumango iti panangirurumen, iti naruget a politika ti opisina, ken iti peggad a maartapan dati pagsapulanda gapulaeng iti panangkasida iti maysa nga addaan basit a bileg. Naggasat ni Rhea ta iti kamaudianan nakasarak iti nasayaat at tao. Nyam ipalpalagip met ti istorya asa diyay ruwar, ado asabali a Rhea ti saan na naggasat akasta. Natublak iti ulimek nga awan ti manang Benny a rimuar. Awan ti Sir Carl a nakaamiris iti kinapudno. Kapu iti daytoy, tinasayat a paglipasan ni Rhea,
ket san ko maabuyan akas maysa nga ordinaryo a banag, no di ket may pateg akas maysa anamnama, maysa a pamaneknek at justisya ket banag a mabalin. Basta ada lata dagiti tao a may tured nga agbiag, a sililinteg ken may tured nga agsao para iti husto. No masapul a punosen ti intero a pateg ti istorya ni Rhea, makita tayo ti sumagmamano a lapis ti kay papanan a nagdadasig. Ti umuna a lapis, ti kalawagan, ket ti kanta ti kinaimbag iti dakdakkel ken ti kinasakripisyo. Tiladawan ti maysa nga agtutubo a balasang anang isardeng iti kinaagtutubo na, tapno isalaka na ti inana ket maysa aladawan nga ada panakabael na amang gunggon iti uray sino a puso. Ti may kadua a lapis, na uneg-uneg, ket ti pamabasol iti maysa a gimong asadiyay ti kinapanglaw, ket mabalin amang artap iti masakbayan ti tao, asadiyay ti maysa a panakatnag ti ina, ket umdas amang iduron iti intero a pamilya iti rabaw. Ken asadiyay ti edukasyon, ti banag arumbeng a karbengan ti tunggal ubing, ket nagbalin a kaunaan a barnis a maputed no marigat. Ti may katlo a lapis, kasigsiglatan, ket tinaulimek a panagsasaw maipanggep iti kababalin ti kinapintas ken pateg ti tao. Babaen ti panagsupiat ni Sheila ken Rhea, tinaraniag aruwar anay pinta, ken tinatural niyem na tibker alagip. Ket abongan ti amin ket maysa. A mensahe may panggep iti panamati. Panamati ati kinaimbag ket pulos. Asaan nga awan kay papanana. Panamati adagiti tedted ti linget anay bukbok iti ulimek. Ket adanto met aldaw a bumunga. Ken panamati nga uray no kasano kadagsen ti kinasipninget. Tinang taginayon iti nadalus a konsyensya. Ket iti kamaudianan ket masarakananto ti silaw. Ti istorya ni Rhea, gapo iti daytoy. Ket saan laeng nga istorya ti maysa a balasang, iti maysa a napanglaw nga ili. Daytoy ti istorya ti amin a babasit at tattao nga inaldaw a gumiginggingan, a sumupiat iti kapalaran. Dagiti tao nga awan ti anyaman nga adda iti imada malaksid, kadagiti ima a pagtrabtrabaho, ken maysa a puso a saan nga umanamong. Ket nalabit, dayta ti rason no apay a dagiti istorya akas kadaytoy, ket kanayon a makasagid iti puso ti tao. Taken Rhea, tunggal maysa kada tayo, ket adda makita tayo a paset ti bagi tayo, ti paset a nakatublak idi. Naakusaran iti saan a husto idi, ngem pinili na lata ti bumangon ken agtuloy. Agyamanak kada kayo anang himdeng iti naan-anay nga istorya ita nga aldaw. Namnamaek na uray no iduron ti biyag iti nasipninget a sulina, sa limetmetam lata ti silaw a sinalimetmet ni Rhea. Dayta ket ti dignidad, ti kinaimbag, ken ti panamati at ti bigato ket nasaysayato.